Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Sangti atruck katevar atum aphan mahardar atum katengkheng dun pu alam ke keklang. Vosik niphai 29, kedamtang Vosik niphai 24 arni porphai sirkep ra chitim adap apor malom Manja Rongpirbi Sen Mahardar asai hem adung along sangti atruck kevek atum aphan pasang dunkoksi Sen Mahardar asong atum katengkheng mate areng hu kapeso dun pusi truck katevar atum pen pherangke atum athengno nangchethan dun. Laso ajoksi sangti atruck katevar driver atum pen Manja Police Station along Sen Mahardar asong atum aphan lamhoi mate FIR pidam nangkoklo pusi truck katevar pen supplier atum pen ningje tekang. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe le arju pon-ik sinang. Diphu pen Rokasen Rongphar, Karbi Anglong TV9 News. Nangli gari kopi apotsi ladak thana along vang pen nanglitum labangso aputhak nanglitum thana along FIR pi nangkok lang thanji ma? Non lason mang lo, nelitum ke Dimapur sangti choyor damlo. Choyor damdet pen so khali gari kevang he. Ahut ladak kevang ahut ke ladak ke sang pi athelo mate full payment pu alam mate, anke laso full payment kopi choi pu ladak 13,000 joma nangpo. 13,000 joma mate kosonsi choyor dampo mate. Anke ladak nelitum ke sangti kenam holong. Molong si poisa pi mate, anke ladak pi pen nelitum kosonsi sangti ra chonam thek pu mate. So palo ne ba sidha dak gari aphan ke vangjuinoi pulo sidha. Mane union along sang nelo sidha vangjuinoi pulo. Athe ladak pi choi poisa chipi pu di. Ladak ke anke slip ingthan pon nangpo, slip ingthan pon, slip along ke 2000 nangpo, ekta slip. LP gari. Anke half dala mate 1000. La mate 1000, 2000 dang ingthan pon dak mohol along nelitum sangti dam. Hadak ek pi dam nang ladak pi nang ladak dak kopi si ali dolang mate nelitum bang. Ladak double double pi nangkokpo nelitum ke. Ladak ini misa misi LP gari 2000 nangkok. Anke ended lo he. Anke half dala atum ta 1000 pu alam lo. Ke la-an bro te phosai si pu alam lo, anke lasi nelitum vangoi la sidha vangjuinoi, ini ta laso union ke non henpe lo mati. 10 bosor bak dopo. Tame kaita lo ningkan si long phone ke problem dolo je. Kaita chiklo ni on thom kaita problem dolo. Aro la kichun success de ta chok he. Tame success se mati. Last goi thoi ke ilong inut po kai ateng ba bangpo. Aro ningkan si non aro doli po lake. Ningkan si me phone kaita dolo. Anke non nelitum bhara cho-en gari. Ite bang gari si bhara cho-en mati. Bhara kacho-en gari je nelitum kachopon ta siksa kolo. Ladak ke methang gari ke kali det mati. Bhara cho-enpo. Dak pen sangti chotham ponpo choponpo la kepon nang pasiksak bom lante nelitum na pen chopo. So lam ni. Tangte nangli kevan agari a driver atum to be, to dap areng so dak pusi pu. Te laso a driver to areng so ke komat atum arideng si areng so pon pusi nangli matha. Labang ke hala dak sangti hu epen kevang ahut he. Sidha vangjuilo ama SMS pen gari nangplung dun tho gari so he. Gari so pen nangplung dunlo ama la Naiting school adung he, Naitingul school adung he. Dak vanglo bang 5 minute tho nangplung dun, neta nangchephone de he. Bang 5 minute vanglo, anke ladak si ketheng tho. Lam ra ningje longle tho, kopisi nangkekarlo pu tho. Anke dak si ketheng dun tho, ari heveng phak si, akecheng anu pheng tho ketheng, ketheng tho ladak. Lasi nephan phone nangchecall aro lasi nangli thangta nanghang nangkoklo, alam nangke. Nelitum bhara cho-en pen. Kam choklem ta la ni su nang kopi ali mate, anke ladak 2000 kopi ali si nelitum tekang le. Lake de. Dak latum mai office barim he. 2010 ni, pelo 10 bosor ni ke dolo mati. Tame 10 bosor ni dolo mati, nelitum isi respect aphrang pu pibomlo mati. Tame hor so ateng pen ese aningkan si nong ai phong ke kaita pachelar voi pi. Alam mang lalo. Non problem mang ke. Lain si chelar voi success ese ke bo neli bang, dak local pu alam ali pu supplier pen alam lilo he. Neli te bhara cho-en atum chon mati. Lasi ladak neli bang tekang hor tekangpo, bang tekang ke tekang ke pelo sitame neli lo ke 2000 ke tekang, LP gari ke. 2000 ke nelitum ta phosai ta phosai si. Athe mane nelitum na sangti lom holong thampo. Ipi challan oform ta okay. Ok, challan ave ke nelitum dam ta damde mati. Aso alam le. Tangte hala mohor atum along na, mohor kadokave ta dopetlo ma nanglitum chinidun ma laso ta? Mohor atum mohor dopetlo ma anta? Dak non ido-an. Labang ke mohor bang, do an tong do-et ne, do-et ne, tame mohor dar det atum si kedo pusi kepu. Sitame alang ladak mohor dar det ta pu damla pute kachedonde si ke-ong. Pu parlon le ladak pen 2000 tekang nang pusi pu mati. Tame nelitum dak 2000 tekang neli sidha damjui tilo mati. La nelitum nelitum thalo oform challan pakka ke. Langlongpo ke. Ladak si thekdaklo je ladak ke chedon cherinti et esi ke-ong pu ke. Ladak thekdaklo mati. Niphai 28 Thanglong Bakreng TLP School ahem along pherangke atum kahumri dam. Lasonsi niphai 28 lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Diring PS angkang arlo Thanglong Bakreng TLP School along pherangke atum kahumri dam ahut kethek kanglong, lake bangso kahumri dam ahut lothanbang pen nangkapachinidun ateng ke aphrang ke school ahem abang hengnopik an lapen ingrakpik sita non abang ke asapso school ahem abang ke memuchot asonlo lapen ke man kedo Rajen Ingti si nangcherap nangchetodun pen non abang ke mat muchot asonlo. Athe alangli rat aphan mate lo kacharli asomar aphan mathaponsi sorkar aphan pachinidunsi school ahem abang aphan kepameji pu kaselam kapamat asai van pen mesen klemponlo pusi lothanbang headmaster pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Lapen lothanbang pen man kedo Rajen Ingti aphan sitame kachoro pajirpon. Lapen lothanbang headmaster pen Karbi Anglong KAAC kacharipon man kedo CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori MAC mate Education in charge EM Richard Tokbi atum aphan prapjin pen non amat kavedet lake kejun alang abang nangpiponvektha pusi lothanbang headmaster ahin pen chiningripon. Athe lo kacharli asomar atum akenangsot nei non amat kavelang ason lake lakha isi kejun alang ave, lakha hini barpi barso kachiti ahemso, lakha kethom han an ketun ahem, lakha phli school ahem abang non room ni anbak akimi nangkimpi asonte mesenji puta lothanbang pen nangchethandun. Atheke lason phli abang le prapjin pen nangpi asonte meparpikji pusi headmaster ahin pen chiningripon. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. মোৰ নাম শ্ৰী বিট্টু সাহা। মই থাংলং বাক্ৰেং TLP স্কুলৰ as a single teacher কাম কৰি আছোঁ। Single teacher, HM in-charge, headmaster in-charge. মই 2022ৰ জুন মাহৰ পৰা ইয়াতে, মে' মাহৰ পৰা মই ইয়াতে জইনিং হৈছোঁ। তো মই যেতিয়া প্ৰথমতে এই স্কুলখনত জইন কৰিছিলোঁ, তেতিয়া স্কুলখন মানে ৱৰ্কিং কণ্ডিশ্যনত নাছিলে। তো মই আহি পেলাই নিজে মই ষ্টুডেণ্টছ গোটাইছোঁ। ষ্টুডেণ্টছ গোটাই পেলাই স্কুলখন এতিয়া ইমানলৈকে আগবাঢ়িছোঁ, আপোনালোকে নিজে দেখিছে। এতিয়া মোৰ ষ্টুডেণ্টছ বৰ্তমান 32 ষ্টুডেণ্টছ আছে টোটেল, চৰি, 34 ষ্টুডেণ্টছ আছে, ইনক্লুডিং নাৰ্চাৰী। আৰু মোৰ স্কুলখনত কেইটামান প্ৰব্লেম আছে, যেনেকৈ মই ক্লাছ 1ৰ পৰা ক্লাছ 4লৈকে এতিয়া আছে, 2 বছৰত মই 1ৰ পৰা 4লৈকেহে বনাব পাৰিছোঁ। আৰু ক্লাছ 1ৰ পৰা 4লৈকে মই এটা ক্লাছতে এইটো ট্ৰানজেকশ্যন, এইটো ক্লাছতে মই ট্ৰানজেকশ্যন কৰিব লগা হৈ আছে। আৰু এইপিনে ICDSৰ এটা ৰুম আছে, য'ত ICDS student বহাব লাগে, নহ'লে ICDSৰ বাচ্চাবিলাক মানে মই আকৌ ক্লাছ 1ৰ পৰা 4লৈকে বাচ্চাৰ লগত একেলগত মই বহাব নোৱাৰোঁ, অকণমান প্ৰব্লেম হয়। আৰু এইপিনে মোৰ কিচেন ছেট নাই, কিচেন ভাত চাত ৰান্ধিবলৈ প্ৰব্লেম, ফুড গ্ৰেইনছবোৰ, চাউল এইবোৰ ৰাখিবলৈ, চব্জিবোৰ ৰাখিবলৈ জেগা নাই, চব মই স্কুলতে ৰাখিব লগা হয়। এনে ইলেক্ট্ৰিফিকেশ্যন হৈছে, ফাণ্ড আছিলে, ইলেক্ট্ৰিফিকেশ্যন কৰিছে, ঠিক আছে, কিন্তু কিচেন ৰুম নাই আৰু এইপিনে টয়লেটৰ ব্যৱস্থা নাই আৰু মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্টলি পানীৰ ফেচিলিটি ইয়াত নাই। ৰিং ৱেলটো বনোৱা আছে অলৰেডি কনষ্ট্ৰাক্টেড, কিন্তু not usable, usable নহয় আৰু এইটো ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰি মানে। তো পানীটো চাফা কৰিব লাগিব, প্লাছ মটৰ এটা বহাব লাগিব, পাইপৰ কোনো ছিষ্টেম নাই, তো লেট্ৰিন বাথৰুম এইবোৰ নাই আৰু এইটোৱে। মই আশা কৰিছোঁ যদি কিবা এটা হেল্প পাওঁ চৰকাৰৰ পৰা, এই ফেচিলিটিবোৰ পাৰে, মই আশা কৰোঁ যে এই গাঁওখনত স্কুলখন আৰু আগবাঢ়িব। ইয়াৰ পেৰেণ্টছবোৰো বহুত মানে উৎসুক বা সিহঁতে বহুত এনকাৰেজ কৰে বাচ্চাবিলাকক, ইন ফিউচাৰ সিহঁতে ভাল হ'ব। আৰু স্কুলখন অসমীয়া মিডিয়াম আছিলে, মই স্কুলখন ইংলিছ মিডিয়াম বনাইছোঁ। আৰু ইংলিছ মিডিয়াম বনোৱাৰ কাৰণে ইয়াৰ গাঁৱৰ ৰাইজ মানে বহুত মানে আগ্ৰহী আছে যে সিহঁতে ভালকৈ স্কুলখন আগবাঢ়ি যাওক বুলি সদায় সহায় কৰিছে। আমাৰ ইয়াত SMC committee আছে, প্ৰেচিডেণ্টজনৰ নাম মিষ্টাৰ জগত ইংতি। আৰু আমাৰ ICDS school ইয়াতে এটেচড আছে। ICDS আমাৰ ৱৰ্কাৰজনৰ নাম ৰাণী সিংনাৰপি আৰু হেল্পাৰজন ৰীণা বাইদেউ। তো আমি সকলোৱে মানে মিলি জুলি পেলাই কামটো কৰিছোঁ আৰু ইয়াতে। আৰু আমাৰ ICDS টিচাৰ্ছবিলাকো সদায় প্ৰেজেণ্ট থাকে, আহে। আজি সিহঁতৰ মানে আমাৰ ICDS head মেম্বাৰজন কিবা এটা অফিচিয়েল কামত যাবলগীয়া হ'ল, সেইকাৰণে আমি আৰু আমাৰ মানে বৰ্তমান এক্সাম চলি আছে, তো এক্সামটো পাতি আছোঁ আমি। আৰু বাকী চব ঠিকে আছে, খালি এই ফেচিলিটিবোৰ পালে মই ভাবোঁ in future school কেইটামান মানে ACR পালে ভাল আছিলে, মানে জাগা আছে, ACR পালে মানে এডিশ্যনেল ক্লাছৰুম যদি পায়, তেনেহ'লে মই ক্লাছ ৱাইজ মানে ৰুমবিলাক যদি বঢ়াব পাৰোঁ, তেনেহ'লে আৰু আগবাঢ়িব স্কুলখন। যিহেতু গাঁওখন মানে বহুত মানে এনকাৰেজ কৰে ইয়াৰ। Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.